Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang gimikna skang anga na·songna aganatna sikenga ia news-de. Salsa salgni anga ja·man chakengaha indiba na·songna anga name dake aganatgen mainanoba history-o ong·kujagiparangko an·ching da·o nikangna man·engaha. Ia ripengrang. Zelensky Russia-ko US-ni missile-chi aro UK-ni on·atgipa missile-chi attack ka·atani ja·mano da·o Vladimir Putin-ba Ukraine-ko ICBM missile-ko use ka·aha, ICBM missile-chi Ukraine-ko attack ka·ataha. Aro ian na·songna anga aganatenga history-o. Chong·motin, history-o ian skanggipa chamna ge·sa country, ge·gipin country-ko ICBM missile-chi goatchengaha. Aro ia ICBM-ara maia ine ong·ode nibo, anga gitcham video-rangoba na·songna name daken aganataha, uni gimin anga ia video-de indakpile detail-ode aganatjawaha. Indiba yes, ICBM-ni full form-ko niata ong·ode chong·motin Intercontinental Ballistic Missile ong·a. Ia missile-ara namen bilakgipa missile ong·a. Ge·sa continent-oni ge·gipin continent-ona goatna gita dake jakkalgipa ong·a. Manede distance, long distance-o fight ka·na gita dake jakkalgipa missile ong·a. Aro uni a·selon, an·chingni a·gilsak gimikko jekai nuclear weapons-rangko tarina gita dake bang·a country-an man·tokjaba. Da·o apsan daken intercontinental missile-kode bang·a country-rangan tarina man·ja. Ge·sni ge·chetrangsan da·o dipatnaba an·chingni a·gilsako tarina man·kuenga. Jean an·chingni India-ba donga, an·chingni India-de tarina man·aha. Aro uni a·selon ia indake dakgipa missile, indake dake dakgipa maibarangkode, rocket-rangkode ian war-o jakkalaba jakkalrongja. Test mamingrangsan ka·eming dontokaiachim. But yes, ripengrang, Russia is the first country that actually use it, and this is history. Nibo, Ukraine ba Russia-ko USA-ni on·atgipa ATACMS missile-chi goate niaha. Indiba uko Russia-ni defense system, S-400 defense system intercept ka·e galaiaha. Uni ja·mano Ukraine, UK-ni on·atgipa missile, jekon Storm Shadow ine mingminga, tado uchiba Russia-ko goatahachim. Indiba ukoba Russia-ni defense system S-400 destroy ka·e galaiaha, intercept ka·e galna man·aiaha. Aro uni ja·mano Russia-ba Western country-rangna clear message on·atna gita dake, actually attack ka·atade ka·ata oe, manede showcase ka·a gita dakesan dakaiaha Russia-ra. Actual Ukraine-ko goata manchade ong·ja, uara mai dake ukoba na·songna anga video clips-ko mesokata baksan aganatgen. Iano Russia-ra ian ICBM missile mangmangkosan jakkalaia ong·ja, ua missile-o MRIB minggipa technology-koba use ka·e mesokaha aro ukoba an·ching nianggen. But yes, Russia-ko niata ong·ode ia ICBM missile-ko na·a godapa nena ine sing·aniko dakon Russia deny ka·engachim, jegalaiengachim. Aro da·onaba jegalaiaha. Indiba chong·motan expose ong·aiaha ine an·ching aganatna man·gen. Indiba mai dake expose ong·aha ine ong·ode nibo, ian ong·a Russia-ni spokesperson, ian ong·a spokesman. Tade biara media-rangming press conference ka·engachim. Uno mitingo saksa journalist-ra, saksa media, badiaba media-ni team-inchim ma·sija indiba biko clearly sing·aniko dakaha je, madam, da·o Russia-ra Ukraine-ni kosako, ba Ukraine-ko ICBM missile-chi hit ka·ataha ineming knaenga, ba goataha ineming knaenga, maiara kaketma, ma tol·ama ine sing·aniko dakon saksa mandeni call sokbaenga, ia spokesperson-na, ia me·chikna. Uni ja·mano phone call-on on·tisa sound jangataiaha, mic-ba sambaonchim jokona da·ode, uni a·selo clearly knana gita dake man·tokaiaha. Je ua mandeara aganengachim oe an·ching da·o ba Russia da·o ICBM missile-ko Ukraine-ni kosako galataha, but iani bidingode mamingko na·a aganambe no comment. Ong·ja ong·ode Western country-rang alleged ka·na gita dake warning ba, you know, pressure on·na gita dake a·bachengataigen inenggiparangko aganeming kattiataiaha. Ia kaini. С нами ли портал News.ru? Да. Алло. Да, у меня брифинг. По Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем Западе не стали говорить, не комментирую вообще. Дахры спасибо. Da·o an·chingde Russian ku·chi aganani a·selo namede ma·sina man·jaha, indiba uno asongenggipa dingtang dingtang journalist-rang, media-rangde ma·sijan dake ong·ja, una agre translator-ni through jakkalata ong·ode ma·sina dake man·enga je uno clearly aganengachim je oe ICBM-ko jakkalha indiba iani bidingo sing·a ong·ode mamingko aganambe, ong·ja ong·ode Western country-rang pressure on·na gita dake a·bachengaigen. Ina jina gita dake a·bachengata ina jokonerang clearly deny ka·china gita dake aganenga. Uni ja·mano na·songna anga Russia-ni ICBM missile-ko goate uni ja·mano MIRV technology-ko mai dake use ka·eming Ukraine-ni kosako dake goatachim. Na·songna uko mesokatna gita dake sikenga. Ia hai nibo. Iano na·song nikengaba rongsani ja·man rongsa, rongsani ja·man rongsa, continuously indirake boma, warhead-ara ga·akangenga. Tode iakon agana, ia technology-kon agangen MIRV ineming. Aro iara Russia-chisan donga indirake ong·ja, USA, an·chingni India, aro unagre various dingtang dingtang adita country-rangon gnang. But an·chingde test ka·e mangmangsan nikuenga. But Russia-ko niata ong·ode, Russia ge·sa warfare-o, ge·sa war-o actual proper use ka·e manchan nikaha. Manede Russia-ora experience bataha ineming an·ching nikatgen. For example, na·a practice je kamkoba je daknaba na·a practice ka·enga inena ong·ode ua practice ka·an dingtang, test ka·e nian dingtang. Indiba actual fight ka·an, field-o ong·kate, ground-o ong·kate, na·a performance ka·an, fight ka·an dingtang. Da ua apsan daken Russia-ko niata ong·ode Russia test ka·e practice ka·e nian baksana biade actual war-oba use ka·e nikmanchaha, indiba an·ching India aro unagre dingtang dingtang country-rangko niata ong·ode yes, test ka·ede an·ching nikengaha oe. Niaha ICBM missile-koba aro ia MIRV technology-koba. Indiba war-o actual an·chingde use ka·e nikujaenga. Aro na·song mingsa notice ka·bo, kosakonide an·ching ia warhead launch ka·aniko nikangenga, ga·akan ga·aka, ga·akan ga·aka dake wal teng·e, wal ching·e ga·akanganiko nikenga. Indiba ka·mao a·aonide explosive ong·aniko, bretaniko ba blast ong·aniko nikan nikjaenga, uara mai dake inena ong·ode nibo. Russia-ni aganani gitade Russia-ra Ukraine-ko damage ong·atna ineming ia missile-ko launch ka·a ong·ja. Ian Western country-rangko ar Western, Ukraine-koba uan baksa Western country-rangko man·chape kenatna ba message ge·sa watatanisan ong·ana. Ska ong·ode, a·ska ong·ode Russia-ra ia missile-o, ia warhead-rango explosive-rangko add ka·eming ba teke Russia, sorry, Ukraine-ko major scale-o damage ong·atna destroy ka·na gita dake man·genchimna, indiba iara mangmang example-san Western country-rangna aro Ukraine-naba message on·atani ong·ana je over na·a seng·a daka ong·ode, ba Western country-rangba over seng·a daka ong·ode chong·motin ia indakerang obosta ong·gen, indiba unode explosive gri ong·ja, explosive-ko teke ba warhead manchakon tekeming blast ong·atgen inengipako warning on·atanisan ong·a ineming agana. Aro ong·aba ong·a inen aganatgen, Russia da·o gipin country-rangni, NATO country-rangni involve ong·e dakchakatingni a·selo frustration-ba ong·engaha. Jeni a·selon ian Russia-ni last-gipa warning on·ataha ine ba clear message on·atengaha ineba an·ching nikatna man·gen. Ong·ja ong·ode nibo, da·o Russia-oni Ukraine-ona goatgipa ia ICBM missile-ni distance-ko niata ong·ode chong·motin baitarang. Ianoni nibo, ianoni Russia-ra goataha, ianona, Ukraine-ona. Ian distance-ko niata ong·ode 114, 115 kilometers-rangsan ong·aia. Ia indita chel·aoniko attack ka·atna gita dakede Russia-ra rocket ballistic missile-rangchin attack ka·atna gita dake man·aengachim. But Russia-ra ia indake dakgipa technology-rangko, ge·gni ge·gittam technology-rangko add ka·eming, launch ka·e mesokanide ian Western country-rangna clearly last-gipa warning aro last message on·atenga ineming nikatna man·bebea. Okay, da·o anga na·songna ICBM-ko aganataha. Uni ja·mano da·o anga na·songna MIRV technology-ni gimino on·tisa aganatna. Da·o MIRV-ko niata ong·ode MIRV-ni full form-an ong·a Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle. Aro ninara mai dake nika inena ong·ode ia kai nibo, nina indakerang nikgen. Jeon na·a ge·gittam ge·bri ba ge·bonga ge·dokrangona kingking warhead-rangko iano teke ba add ka·eming nang·ni dusmon country-ko, nang·ni enemy country-ko na·a goatna gita dake man·gen. Mane nang·ni launch ka·gipa missile-de ge·sasan ong·gen, indiba ua missile-o MIRV technology-ko add ka·na man·a ong·ode ia MIRV technology-ko na·a ua missile-o add ka·bo, uni ja·manode ia MIRV-ode warhead-rangko bang·e jatna gita dake, tekna gita dake man·a jokona, ge·bonga ge·dok. Da·ode uno na·a tekeming ja·manode missile-ko launch ka·ateming nang·ni enemy country-ko na·a dingtang dingtang target-rangko na·a target ka·eming goatna gita dake man·gen. Aro ia andake dakgipa technology-rangko da·o country-rangni tarianiara ia defense system dakgiparangko jajaatna gita dake ia andake dakgipa technology-rangko use ka·a ineming agana. Katani kata S-300, S-400-rangko na·a uchi donsoengaha, deploy ka·eming. Indiba ia warhead-ko nang·ni missile-o na·a add ka·eming goaton ian rang·sanan ge·bri ge·bongako biade watatna man·aenga jokona, rang·sanoba una agre ge·prak ge·prak dakeba na·a launch ka·na man·a jokona warhead-ko. Da·ode unon baita ge·sako ia defense system-ara gosogen? Da·ode ia andake jajaatna gita dake ia technology-chi man·ana. Da·ode uni a·selo ia andake dakgipa technology-rangkoba da·o bang·a country-rangan taritokengaha. Dakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.